Voy a decir mi personaje. Pues empecemos con la piel que ya me la... Quiero decir mi estaba grabando, pero se me fue la grabadora. ¿Sabían? Fue un colmo total. Ok, la verdad yo diría esta, que tampoco es que soy tan blanca. Pues no sé, pues creo que este sería más. La verdad soy rubia, pero tampoco soy tan. Así que yo me pondría como un color como esto. Y sí sería la verdad. Sí. Y el cabello sí uso este. Generalmente porque tengo flequillo en la vida real. Ok. Pues soy como esta, la verdad. No llevo nada en la cabeza. No llevo nada de lentes ni aritos. Porque nunca me lo pusieron. Porque soy una miedosa. A ver. Tengo una camisa rosa, o el rosa. A ver, diría esta, pero como en un rosita este. Era con puntitos. Ay, short, tengo uno morado. Ok, pero... Ay, mira. A ver, pues no llevo falda, pero... O sea... me pondré este. Que literal... Está bien lindo. Me encanta. Qué lindo. No tengo brillo, pero se queda bien. No. Ay, este yo sí lo uso mucho así. Pero como en otro color. O sea, así soy rarita. Pues este diría como en blanquito. Zapatos, pues uso zapatillas. Pero mis zapatos son negros. Y medias, la verdad, medias no uso mucho, pero... O sea, tengo unas rositas, aunque odio el rosa. Y pues, entonces me dejaría esta. Y ya.